Mae gynnon ni gynefinoedd arbennig yng Nghymru. Trysorau a gweddill y byd yn ei cysylltu fo ni. Coedwigoedd glaw Celtaidd, glypdiroedd eang, ucheldir a ffriddoedd sy'n unigryw i Gymru. Hefyd yn ysoedd gyda chyfoeth o fywyd gwyllt. Da ni ddim eisiau colli'r trysorau yma. Ond mae hyn yn bosib yn ystod y blynyddoedd nesaf os na ni anwybyddu'r arwyddion clir o effaith dynoliaeth ar fyd natur Cymru. Mae hwn yn un o wir drysora byd natur Cymru. Coed glaw Celtaidd. Coed ganllwyd ydy hwn, ddim yn bell o Dolgella, a wrth gwrs ddim yn bell o'r môr chwaith. A dyna o lle maen nhw'n cael yr enw coed glaw. Da ni o dan ddylanwad y môr mawr yr Atlantig. A mae'r gwyntoedd yn dod o'r gorllewin ac yn cario lleithder. Unwaith mae hwnna wedyn yn hitio'r tir ac yn enwedig y mynyddoedd, mae'r glaw yna yn tywyllu am ei lawr. Achos hynna, mae hwn y cynefin perffaith i bob math o isblanhigion. Mae yna fwsogla a chen. Hefyd gwahanol fathau o ffynga. A llysiarafu. A rhed yna'n gorchuddio nid yn unig y coed, ond y boncyffion, y llawr a'r cerrig. Carpedi o wyrdd cyfoethog. Maen nhw'n cael eu galw'n goed glaw Celtaidd achos bod nhw'n gweld yn bennaf yn y gwledydd Celtaidd ar arfordir yr Iwerydd. Mae'r mwyafrif o'n coedydd ni o amgylch cenentydd difn yn Eryri a mynyddoedd y canolbarth. Sa un rhywogaeth sy'n deutha chi bod chi mewn coed glaw Celtaidd. Hwn ydi o, mae hwn yn brin ofnadwy. Cen yr ysgyfaint ydi enw fo, yn Saesneg trilyngwyd. Wel, mae cen fel arfer yn beth digon di-nod sy'n glynu at y rhisgl neu at garreg. Ond edrychwch maint hwn, mae hwn yn hongian i lawr a mae'n tyfu mewn toraeth fan yma yn rhannol achos y glaw, ond hefyd mae o angen awyr glân ofnadwy. Dim ond os di'r ddau beth yna genna fo, mae hwn yn tyfu. Mae'r isblanhigion ar ei gorau yn ystod yr Hydref a'r Gaeaf. Ac yn ystod y tymorau eraill, mae yna drysorau gwahanol o fywyd gwyllt. Ar ddechrau'r Gwanwyn yn ystod mis Ebrill, mae llawr y coedydd yn blodeuo. Carpedi o flodau'r gwynt a llygad Ebrill y blodau melyn fan yma yn cymryd mantais o'r gola sy'n dod i'r llawr cyn i'r dail agor. Mae'r adar sydd wedi bod efo ni drwy'r Gaea yn brysur yn sefydlu tiriogaetha ac yn adeiladu nythod. Os da chi'n adarwr, dyma'r amser gorau i gerdded trwy goedlan glaw. Mae'r adar yn canu'n ddi-ddiwedd. Ac ora oll, mae'n haws i gweld nhw gan fod y dail heb dyfu. Delor y cnau di hwn, wrth i'n ail wampio hen dwll cnocell y coed ar gyfer ei nyth.
Mae'n defnyddio mwd i addasu mynedfa llai i'r twll. Un o'r adar cyntaf i gyrraedd nôl o Affrica ydy gwybedog brith. Mae newydd orffan taith o tua 3,000 o filltiroedd dros anialwch y Sahara i'w leoliad nythu yn Eryri. Siwrna anhygoel i aderyn mor fach. Mae'r gwybedog brith gwrywau gyda'n o'r adar dela gewch chi mewn coedlan unrhyw le ym Mrydain. Mae o'n ddu a gwyn, ond mae'r du yn ddu llachar a mae'r gwyn hefyd yn wyn llachar a mae'r cyferbyniad yn drawiadol ofnadwy. A mae'r iar yn debyg i geiliog sydd wedi mynd trwy peiriant golchi. Hynny ydi, mae'r un patrwm, ond mae'r du yn frawyn. Ac achos yna, di'r gwyn ddim yn edrych mor llachar. Mae llaw trawiadol, llaw lliwgar nac ydi o. Aderyn mudol arall sy'n cyrraedd ar un amser ydy'r tingoch. Sa'r ceiliog yn cystadlu fo ceiliog gwybedog brith am aderyn dela y coed glaw. Aderyn sydd fel arfer yn cyrraedd y wythnos gyntaf mis Mai ydy telor y coed. Mae'n un o'r cantorion gorau glywch chi. Erbyn yr amser, mae'r clycha'r gog yn blodeuo, mae yna ddigonodd o lindysod ar gael i fwydo cywion. A mae'r titywod wedi meddiannu tylla mewn coed ar gyfer nythu sy'n llawn cywion erbyn hyn. Bod y goedwig yn gallu bod yn llawn o adar yn ystod y Gwanwyn, maen nhw'n osgoi cystadlu fo'i gilydd mewn gwahanol ffyrdd. Maen nhw yn nythu ac yn bwydo mewn gwahanol lefelau o'r coed. Mae cnocell y coed enghraifft, mae o'n creu twll yn y coed, neu nyth ei hun, a trwy wneud hynna wedyn, mae o'n creu nythodiadau eraill, ond mae o'n bwydo ar y gynron ag ati mewn coed sy'n pydru. Pethau fel cynron chwilod ac yn y blaen, eitho dyllu mewn a tynnu heina allan a'i bita nhw. Mae'r gwybedog brith yn bwydo ymysg y dail yn bennaf, ond hefyd chydig ar y llawr, lle mae'r tingoch yn tueddu i nythu ar gyrion y coed ac yn bwydo ar y llawr yn bennaf, ond ychydig yn y coed. Mae'r titywod yn mynd ar ôl pryfetach llawer llai ac yn mynd ar hyd blaen y brigau i chwilio amdanyn nhw. Bod y briga yn edrach yn noeth ar ddechrau'r Gwanwyn pan mae'r dail yn egino, mae yna wyau gwyfynod yn deor o amgylch y blagur a lindysod bychan iawn yn ymddangos. Mae hein wrth i'n chwilio amdanyn nhw. Mae rhywbeth wedyn fel y dringwr bach, ond mae o'n nythu'n aml iawn tu ôl rhisgl yn y coed, rhisgl sy'n hongian ffwrdd o'r goedan, eitho adladu nyth tu ôl hwnna. A wedyn mae gen fo grymanbig bach, a mi eith o dringo fyny'r coed yn chwilio mysg y rhisgl, edrych am bryfaid, edrych am bryfaid cop ag ati. Felly trwy wneud hynna i gyd, maen nhw'n osgoi cystadlu y naill rhywogaeth efo'r llall.